Biamono Ritaria Nenko kwa Mheshimiwa James Kesami Ondicho, Deputy Governor ya Nyamira County, and then akabairo mujumbe wa Rogongoro wa West Mugirango. Na ajali accident ya wanga theba pole sana, safety family ya wao, lakini lere naja kwakira abantu baminto okwaeri, ntubu atimangana siasa ga igalero, nogo theba pole sana esa mangana ya kongire, and at this time mutoko gende Christmas. Nene ko teba ngana kwana lina ja kumaroranga kumuranje bone Christmas ne mwako muya abantu bechigali na bali toko tumia chipara to very careful iliegere abantu bonse to bwambo ko mwako yo 2025 to 2026 buyamona abantu baminto tikatutwara amatanga amayama ororo atabu atikora makonde wenzi tobe buya tokora mwako yombu ya mono. Thank you so much. Tebi angopne serikali nga ompoko nkyo benda ke mwabete moko ena na kucha skinze. I think ese county ya Nyamira, ese serikali ya Nyamira ya tenera matanga chikobi ne Johnspi ne bintu Johnspi na bantu bayise gavana kolenge njaruwe binte binge na nje na ruwe mochangone igo we have made sure nga abantu baito ba rest in peace in good time. Biamono. Eyo nero enkwana ya omokonyi wo mugavana bwe county ya Nyamira omanyakaire buna James Ondicho Gesami oyunero nyarako baga gwikirana asaya iga asebirero byokobaenia abantu kianda abo bakoba bakwene wari tukeriga rero inyuranga abantu abaiga nigo bonsi banyako bakobwatiraniwa amono mu basukano omubebwe para oyo okorekanete rituko gose oyo okorekanete chinsemo chiria cha chabera.